ngasi maitai singna lau unaba thorang tawringaida kuki sing kumtharaklaga athingba pirakhraba matong maitai amadi kuki gi marakta maitai amadi kuki ani gi marakta ongkhanaba thoktuna nauri kapnabagi thodok kya thokraba matong kuki singi maikai tegi notice ama tholakre madugi translation miyamdo thamjari kuki khulgi ningthau sing amadi defense ki thaubu khudimakta paujenjari madude aikhoigi lam maru oina wakan saita yeknabaga muknaba thokle maramasna khulgi nupa lanthengnabu ngamgodaba sem saduna leinaba paujenjari irang asi sangtharaga de defense tagi yathang piraklagani maramasina sem sabiro aduga mentally prepare tawraga leinaba khanganjari haina office of the Kongkhom area defense committee psycho subdivision sadar hills ka upina notice ama tholakre Nakalamromda social media singda viral oirakiba video amada kuki singna phone na nongmai pairaga lairi PR government na kari action lokholakpage haibadu yengminakhisi aina laitan pokpi site ta kuki singna singthak ki jaga amada kem saduna nongmai pairaga kakhat kumda chatogasin tawbagi video ama social media singda viral oirakre Yeripok Kaithal Manbi lambida satpa gari sing hiram taruk ngak nusat na pawareb laukre Yeripok tu Kaithal Manbi Road Development Organization na matam kaya gi mamang dagi Azad Golai dagi Kaithal Manbi phawbagi lambi asigi phibam nongma gi khudong thiba thakta lerak pasina lambi asi phawduna chatliba heavy vehicle singi mathak thamlamba athingba du hojik lambi asi semnabagi process tawrak pasidagi Yeripok tu Kaithal Manbi Road Development Organization amadi Thawal Turel Nung Lengoi Driver and Owners Association ani gi Hutsing punna phaminaduna warep taruk lauduna thabak oina pangthoknaba lepnare haina Yaripok tu Kaithal Manbi Road Development Organization ki convener sanabam bimolna press ta thorakpa cherolamna khangalakle miphamaduna amatoina yanaduna laukiba warep taruk adude nomit khuding school matam ayuk pung 3 tagi 9 phawbada heavy vehicle amta chatpa yadaba heavy loaded vehicle sing lambi asida matam chupagi overload oina chatpa yahandaba lambi asi upul yamna hobuna lambi asida ising sai nabagi demak Thawal Turel Nung Lengoi Driver and Owners Association na lambi asida chatliba heavy loaded vehicle sing dagi trip amada lupa chani donation tawhanba Yaripok tu Kaithal Manbi Road asi numit khudingi Drivers Association na ising sairaga gari chatpa kanagumba ising saidrengeda lambi asida heavy loaded vehicle amta chatpa yadaba hariba lambi asida heavy vehicle sing asi gari amaga minute manga gap lenaraga gari chatpa amadi hujik semba hawragliba lambi asi mari lenaba miyosingna quality maintain tawna athubuda sembi nabasu taksinba haiba asini Air India Crash DNA sample kuntragani thoi phangbangam kre Thasigi taragani thoi ta Ahmedabad ta plan kaibada laikhidraba miyosinggi DNA sample kuntragani thoi ngasi phawbada imung manunggi miyosinga wanaba phangbangam kre haujuk phawbada siba haksang taramadi imung manungda khusina kre hairi Ahmedabad Police ki Additional Superintendent Dr. Ratnesh Patel gi matungina imung manunggi miyosinga DNA sanaraba masak khangdoklaba thawai yawdraba haksang sing mathang manau naina imung manungda sinakre masigidamak senior officer policeman amasung professional counselor amamamna saba akhana Tim ama semduna thabak tawri mahana hai labak thiba thawdo asida laikhidraba singi marakta ama oiriba Gujarat ki hanagi chief minister Bijoy Rupani gi imung manunggi DNA ngasi ayu pung 13 tabada sanana phangba ngamkhre ngaihaki mamangda phangba pawgi matungina hujuk phawbada Ahmedabad ki miyoi mari Badorada dagi miyoi ani Keda dagi miyoi ama Arabali dagi miyoi ama Botat dagi miyoi ama Meshan dagi miyoi mari aduga Udaipur dagi miyoi ama masak khangba ngamkhre haidi More dagi lanjen reba singi management portal da maitai singi laikai gi maming yaudaba si yaba ngamlo hana phongdokre relic camps da lairiba amadi atopa yum sing da lanjen aduna lairiba sing online register tawna ba lengak na thokibo order adu taramna oe adubu more da lairiba maitai singi laikai singa si kuki sing na maming on thoktuna tongan ba maming sing thonjin kre lanjen riba miyo singi management portal da maitai singi laikai gi maming yaudaba si yaba ngamloi maram aduna lanjen riba singi phangpham thokpa sakthung matik chana phanghan biyo amadi naming thonjin kiba singa si semdokpiu maduna trapadi miyamga punna khongjang changsilagani haina Committee on Protection of Maitai Victim More COPMEB gi maikai dagi taksilakli COPMEB gi convener TS Buddha Maitaina ngasi thadorkiba cherolamagi matungina status da thokluba irang asida more dagi lanjena duna khangna chanaba amadi marumapang singi yumda lairiba miyosing ase lengaki maikai dagi sak thongning thina phangdabana amadi santhop lambi leitabana awaba kham thengle lengana miyeng changbiyu kumja 2024 ki November amasung December thada relief camp singi wangmada lairiba lanjena riba miyosing da lengakna tha amagi oina seng kg 10 hawai kg ani hangam thaw liter
makhai mioi amamamda piramada natana mateng pangkidre lan thumang takraba matung relief camp singda leiriba mioi singa chap manana atopa yum singda leiriba lanjana riba singda chap manaba miyeng yingbidaba asi pende mamang thakta lenga amadi NGO singna matamatanggi oba mateng kya piram kheduba hojikti madu phangdana khamthengna awaba oire atopa yum singda leiriba mioi singa se haksanggi anaba amadi khudongsa daba kayadagi leikhidrabani hairi Sahi asigi June amasung July thada ka hena hanadagi sagane state singda heatwave thokpagi numit masing gyamgani hairi Chatriba sahi sida India ki mayai thangba nongpok amadi awang thangba tampaki saruk singda June thadagi July tha phawba ka hena sagani aduga heatwave thokpagi numit su masing gyamgani haina IMD na online press conference ta phongtokre India ki nongsup thangba amasung nongpok ta leba state khara kangnatana state ayamba normal maximum temperature dagi hena ka hena sabagi chang wangani aduga minimum temperature leba mafam singsu normal temperature dagi hena wangani haina meteorological department chief Mrutyunjay Mahapatra na online press conference da phongdokli June thadagi July tha phawba India ki awang thangba mayai thangba awang nusup thangba tampaki lamdam amadi nongpok thangba mafam singda heatwave anirak natraga marirak tholakpa yai hana mahakna phongdokli mamangda India ki oina hairiba mafam sing asi June dagi July phawbagi manungda heatwave thokpagi record mari dagi taret phawba lei IMD official amana su mamangda India ki awang nusupta mamangda thokiba heatwave adugi saruk ani hengana sahi asigi kalen tha amatamda tholakpa yai hana phongdokiba leikre normal heatwave tholakpa yai hana Panariba state sing adudi Rajasthan, Gujarat, Haryana, Punjab, Madhya Pradesh, Maharashtra, Uttar Pradesh, Bihar, Jharkhand, West Bengal, Odisha, Chhattisgarh, Telangana, Andhra Pradesh amasung Karnataka amadi Tamil Nadu gi awang thangba saruktani hairi June tha manungda India gi mafam ayambada hanagi temperature dagi ka hena chaba temperature leigani adumapu India gi stream kha ithang thangba amasung awang nungsup region singda normal temperature leiba thengnagani hairi expert singna phongdorokpagi matungina hairiba tha sing asida India na electricity gi demand asi sada mapandagi tara hengatpa yabagi oithokpa leibana mangjaunana sem saduna leihaunaba warning tauri mamang sahi gi kalen thada India gi oina megawatt chaniga yankhai ki demand tawkhi me tha khakta da megawatt chahunga sumna taruk sada ahum demand tawduna panarabu changdagi henna yamna hengatkhi Prime Minister Narendra Modi ki foreign country ahung ki khongset asi Manipur miyambu ikai khumnadabani haina Jairam Ramesh na phongdokre Malem gi lebak singi leiriba lusingba singi marakta masak naiba lusingbani haina singthanaliba India gi Prime Minister Narendra Modi gi ngasidagi haugadoriba Malem gi lebak ahung ki khongset kamari reinana Congress na amuka hana criticize tawrakle Narendra Modi na ngase ayuk Cyprus Canada amasung Croatia gi damak New Delhi thadokre mahagi khongset asiga mari reinana Congress ki lusingba Jairam Ramesh na Prime Minister Modi na sigumba khongset asigi damakta energy excitement amade enthusiasm lairabasu empathy hariba miyoiba amaga gi marakta awa ana share tawnabagi wakhalon adude sahi ani henbagi awaba mayoknariba Manipur miyam gi damak kongdri haina mahaki social media X account da phongdorokbi ngasi chaliba Narendra Modi gi khongset asi kumja 2023 gi May dagi hauraga mapa leibakta chatpa 35 rak suba khongset amani hayaduna mahaki khongset asi Manipur gi miyambu ikai khumnadabani kumja 2023 gi May 3 gi matungdagi ngasi phawbu Prime Minister Narendra Modi na state asidagi kanagumba amataga unadana leiri haina phongdorakli Prime Minister gi khongset asida Cyprus ki president ga unaraba matung lakleba tang 13 amasung 13 ta Canada da chatuna mafam aduda pangthokadaba GN summit ta saruk yarugani khongset asigi aroiba oina thasi gi 19 da Croatia da chatkani hairi